Halo semua, kali ini saya akan membagikan lokasi dan cara mengumpulkan artefak Blizzard Strayer. Untuk lokasinya bisa kamu lihat di sini ya. Artefak ini cocok digunakan untuk karakter yang berelemen es. Dan artefak ini terdiri dari 5 item, bisa kamu lihat di sini. Mari kita masuk dulu ke domainnya. Untuk keterangan domain ini, bisa kamu lihat di sini ya. Rekomendasi elemen yang digunakan pada domain ini, yaitu elemen api. Pergi ke ikon kunci ini dan kemudian pilih aktifkan. Dan saatnya kita bereskan musuhnya. Setelah selesai, segera ke pohon warna emas dan pilih ambil hadiah. Nah, ini dia artefak yang dicari. Oke, sekian dan terima kasih.